Hallo, ihr Lieben. Ich bin's, die Ute. Ist da schon jemand? Ich wollt euch mal was verzähle. Ist, glaub ich, noch keiner da, gell? Mit de Wand wollt ich jetzt net babble. Ist e bissel langweilig. Bissel leise sei, weil die Traudel, die schloft noch. Ja, die hat's verdient, gell? Die letscht Zeit, da hat die so viel geackert hier und gesunge und gemacht und gehupst und ihr wissen's jo. Luschtig war's, aber jetzt muss se e bissel schlofe, gell? Ich hab e super Überraschung für die Traudel, ne? Ich geh mit dere nämlich wandere in de Pälzerwald. Das weeß die noch gar net. Die werd sich dotfreie. In de Pälzerwald. Die Hütte sin halt alle zu, zu trinke gibt's nix, aber na ja, ich hab alles gericht. Ich hab alles super vorbereitet. Das ganze Wannergelump, was ma alles so braucht, von de Rechejack und de Hosse und natürlich de Riesling, gell, Rieslingschorle und so weiter. Und die Traudel weeß nix, die weeß nix davon. Gell? Psst. So, was ist denn das da? Ach Gott, was ist denn das? Ein Amtsbrief oder was? Ich weiß gar net, wo kommt denn das jetzt her? Ach Gott, das ist von der Traudel. Das hat Traudel geschrieben. Ich weiß ja auch net, was ist denn das? Die Traudel hat e Lied geschrieben. Ach Gott. Und sie schreibt, das singt se heit. Ich hab gedenkt, die ruht sich heit aus. So ein Scheiß. Entschuldigung, darf man net sagen. Ach Gott, was tut man jetzt? Und sie sagt, sie geht nur mit mir wandere, wenn ich mit ihr das Liedel singe du. Oh Gott, ich kann doch gar net singe, was mach ich jetzt? Aber wissen ihr was? Ich weck se mal. Die muss mir jetzt mal e bissel helfe und dann gucke ma mal, ob ma's zamme hiekriegen, gell? Traudel? Traudi? Schatzi? Oh. Komm, ich hab e Überraschung für dich. Aber du hast ja schon gemerkt, gell? Du warst schon. Was ist los, Pfälzermädel? Du hast wieder die Nas drin gehabt. Ach du Schande, jetzt muss ich. Sie hat wieder überall die Nas drin. Man kann so gut schlafen. Jetzt muss ich mit ihr dort singen noch. Ich hab gedacht, wir gehen ein bisschen spazieren. Traudel, guck mal, du weißt genau, was los ist. Du wolltest mit mir wandern gehen, ich weiß schon. Aber du weißt, gell? Wandern mit mir gibt's nur, wenn wir Liedel singen, verstehst? Okay. Bist du bereit? Alla hopp, du mal halt. Aber jetzt müssen wir schnell unsere Sachen noch packen. Da, ich hab schon die ganze Karte eingesteckt. Guck mal da. Da geht's. Ah jo, alla. Pälzerwald. Wir suchen uns eine schöne Route aus, trinken was, haben Spaß dabei. Pälzer Schorle. E Pälzer Schorle. Vergiss deinen Rucksack nicht, deinen Wanderstock, deinen Hut. Meiner Seelen, weil wir gehen auf den Berg, wisst's, wir gehen auf den Berg. Ah jo. Ah, schön. Ist doch geil. So, in die Pfälzer, ich weiß nicht, über 300, über, keine Ahnung, über Meeresspiegel. Ich weiß einfach nicht, die hohen Berg. Und das Schlimme ist, sie versteht uns ja nicht. Jetzt gucken wir mal, gell? Jetzt üben wir das anscheinend mal so. Sie hat mal irgendwie ein Lied geschrieben. Ich muss mal da nachher mit meinem Stecken die Musik einschalten. Ich versuche jetzt einfach mal mitzumachen, gell? Ja, du kannst das gut, Ute. I trust in you, gell? Jetzt schau, jetzt geht's los. Und? Hopp auf, ihr Leit, mir babbeln Pälzisch heit. Hopp auf, ihr Leit, mir babbeln Pälzisch heit. Hopp auf, ihr Leit, mir babbeln Pälzisch heit. Bei de Bädel umgehn, und des Wedder is so schön. Wandre im Pälzerwald, aber nur allee. Geh heit Mittag auf d Hütt, nimm des ganze Grusel mit, trinke kee Giga Wasser, sondern Schorle. Ja, die Traudi wurde entführt, weil die Ute hat sich nicht geniert. Weil sie findet hier das Klima fein. Überall wächst nur Wein, Wein, Wein. Pack dei Bädel und geh, weil das Wetter ist so schön. Wander im Pälzerwald, aber nur allein. Geh mit, nimm das ganze Grusel mit, trinke kee Giga Wasser, sondern Schorle. Hopp auf, ihr Leit, mir babbeln Pälzisch heit. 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 Bist du aufgeregt, bist du iwerzwerch. A Lädischmacher is a Pessimist. Un Stombes heißt Püree, ah jo, alla. Pack dei Bädel un geh, heit des Wedder is so schee. Wander im Pälzerwald, awwer nur allee. Geh in Hittag auf d Hitt, nimm dei ganzes Kruschel mit. Trinke kee Klickerwasser, sondern Schorle. Hopp auf, ihr Leit, mir babbeln Pälzisch heit. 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 Pack dei Bädel un geh, weil des Wedder is so schee. Wander im Pälzerwald, awwer nur allee. Geh heit Mittag auf d Hitt, nimm dei ganzes Kruschel mit. Trinke kee Klickerwasser, sondern Schorle. So, jetzt geht's los. Jetzt geht's aufi, auf den Berg. Auf den Berg is gut, ja. Also, ich bin bereit, Leute. Ich hab alles eingepackt, verstehst? Genau. Die ganze Marende. Ein bissel was gerischt. Sagst nicht so Marende, so, sag einmal, Ute. Ich weiß nicht. So Marende. A Jause oder was sagst du jetzt dazu? Essen. Essen. Essen, also, fassen. Ja, alla, auf dich, alla, Ute. Dann Prost, machen's gut, ne? Einen schönen Tag noch und überhaupt, man sieht sich bald wieder. Oh, wir haben noch was. Eine Bekanntmachung. Da war noch was. Also Leute, ich hoffe, es hat euch gefallen. Morgen machen wir eine kleine Pause, weil nämlich die Ute, die Gute, hat Geburtstag morgen. Schon wieder. Und wir gehen ein bisschen im Pälzerwald morgen, machen eine kleine Pause, aber übermorgen sind wir wieder da. Also, Alla, bis dann. Lasst's euch gut gehen. Prost. Macht's gut. Prost. Bis bald.